Wel, bore da pawb, a chroeso nôl I chi ar gyfer ein sesiwn bore yma gyda ni'n e-sgol a'n partneriad EmpathyLab. Mae'n Gŵyl Diwrnod Empathi gyda'r diwrnod mawr fori wrth gwrs, dydd Iau y 12fed o Fehefin. A da ni'n cael cwmni Manon, Steffan Ross unwaith eto bore yma. Bore da Manon, sut wyt ti? Dwi'n dda iawn, diolch Hugh, sut wyt ti? Ddim yn ddrwg o gwbl, edrych ymlaen at gwiz ar ddiwedd y sesiwn bore yma, Manon, a gweld sut wyt ti'n cyflawni yn erbyn y plant sy'n gwylio bore yma hefyd, felly dwi'n gobeithio bod y ffôn symudol di'n barod I fynd. Yndi tad, yndi tad. Da iawn, da iawn. Wel, ie, diolch yn fawr iawn I ti am ail ymuno fy ni wythnos yma. A cyn I ni fynd yn ôl I weld be oedd diwedd dy stori di wythnos diwetha, dwi'n meddwl falle bod hi'n syniad da I atgoffa'n hunain o be yn union ydi empathi. Ac o'n i'n hoffi dy ddisgrifiad di no'n adwy wythnos diwetha. Wyt ti'n fodlon atgoffa ni os gwelwch yn dda? Wel, I fi, be di empathi ydi, pan da chi'n gweld rhywun sy'n falle mynd drwy rhywbeth dipyn bach yn anodd, os ydyn nhw chydig yn drist neu'n flin neu'n rhwystredig, da chi'n gallu meddwl am sut maen nhw'n teimlo, da chi'n gallu rhoi eich hun yn eu sgidiau nhw. Ac I fi, dyna be di empathi. A dwi'n meddwl fod o'n rhywbeth o rhaid I ni ymarfer, a bod rhaid I ni drio I wneud yn aml, achos unwaith da chi'n dychmygu sut mae rhywun arall yn teimlo, dwi'n meddwl bod ni'n tueddu bod chydig bach yn fwy caredig tuag atyn nhw. Digon gwir, digon gwir. Wel, diolch fawr iawn ti. A dyma mae EmpathyLab yn deud hefyd, ynddo, beth ydi empathi y gallu I brofi a deall teimladau a safbwyntiau pobl eraill, a mae'n siŵr bod hynny'n clymu'n eitha twt efo beth ti'n newydd ddeud yn dydy. A rwan te, gadewch I ni feddwl am be fi o'n i'n ystyried wythnos diwetha. Felly, Manon, nes di osod yr her yma'n do I ddychmygu pwy oedd y ferch yma ar ddiwedd y stori. Beth oedd ei henw? A tybed pam bod hi'n anhapus? Os fysa y plant oedd yn gwylio ni gweld hi, beth fydden nhw'n wneud a sut fysa nhw'n ei helpu hi? A ddaru ni osod yr her drwy'r cod QR yma'n do. Wel, da ni wedi derbyn ambell ymdrech ac ymgais gen ysgolion ar draws y wlad. A dyma ni, rhai ohonyn nhw. Felly, I ddechrau, ysgol Rhywbechan yn fan hyn wedi bod yn cymryd rhan yn sesiwn wythnos diwetha, fel dyn ni'n gweld, a hefyd ysgol Llyn y Forwyn wedi bod yn gwylio ac yn gwrando, a dyn ni'n gweld wedyn bod nhw wedi bod yn ymgymryd ar heriau a'r tasgau wedi'r sesiwn, yn amlwg yn cael rhyw fath o drafodaeth fan hyn ar y gwaelod. A nesaf, dyn ni'n mynd I fynd I ysgol Pont Robert, achos maen nhw wedi gyrru clip sain ato ni I glywed hefyd, felly gadewch I ni wrando ar hwnnw. Enw hi yw Emily. Mae hi'n anghapus achos does gen hi ddim ffrindiau. Bysen ni yn helpu wrth gofyn beth sydd yn bod. Bysen ni yn mynd drosodd ac gofyn ydy hi eisiau chwarae gyda ni. Syniadau da, ysgol Pont Robert. Be ti'n feddwl, Manon? Dwi'n meddwl bod hynna'n syniadau gwych, a dwi'n meddwl bod Ysgol Pont Robert wedi dysgu sut I deimlo empathi a sut I ymarfer I empathi efo'i gilydd, chwarae teg I chi. Do, syniadau arbennig. Diolch yn fawr iawn ysgol Pont Robert am y recordiad yna. Oedden nhw wedi gyrru ambell syniad ato ni ddeud y gwir. Ac ysgol arall yrru ambell syniad ato ni oedd ysgol Gymraeg Ifor Hael. Ac oedd na un ohonyn nhw yn sefyll allan fan hyn ar y chwith, rhyw fath o boster neu infograffeg, fyswn ni'n galw fo falle. Ond oedd y person yma o ysgol Gymraeg Ifor Hael yn meddwl falle mai Olivia oedd enw'r ferch. Falle bod hi'n drist oherwydd bod hi'n unig. Oedd y person yma'n meddwl mae'r peth gorau I wneud fyddai holi os oedd hi eisiau chwarae gyda nhw. A falle os fydde nhw'n ysgol o bosib, bysen nhw'n mynd draw a dweud wrth oedolyn bod Olivia yn drist. Felly syniadau da iawn. Diolch yn fawr iawn I chi yn ysgol Gymraeg Ifor Hael. A nesaf, da ni'n mynd I Geredigion at ysgol Llanon. Oedden nhw'n meddwl falle mai Cadi oedd enw'r ferch. A meddwl bod hi wedi cwympo mas gyda'i ffrindiau druan. Oedden nhw'n awgrymu siarad gyda'i. A bod yn garedig drwy roi cwtsh iddi a gofyn wrthi I chwarae gyda nhw. Felly, ie, lot o syniadau neis iawn fanna ar hyd yr un thema fyswn ni'n deud. Falle Manon, ti'n cytuno?
Ie, a dwi mor falch bod, dwi'n meddwl, bob un ohonoch chi wedi dweud, fysa chi'n mynd i siarad efo hi, achos mae hi'n edrych yn eitha unig yn y llun yna, dydy. A dwi'n meddwl bod lot o bobl, pan maen nhw'n teimlo'n drist, be maen nhw wir angen ydy rhywun i siarad efo nhw, felly dwi'n meddwl bod hwnna'n wych. Ie, felly diolch yn fawr iawn i'r ysgolion hynny am yrru syniadau ato ni. Ond rwan, da ni yn mynd i sticio at thema yr wyl lenni, sef neidio fewn i stori rhywun arall, a da ni'n mynd i neidio nôl i fewn i'r stori mae Manon wedi ysgrifennu, mwyn clywed be'n union oedd enw'r ferch yma te, a beth ydy diwedd y stori. Felly, Manon, na i drosglwyddo ato ti os di hynny'n iawn. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr, Hyw. Wel, ych chi be? Dwi mor falch o weld eich ymatebion chi i'r llun yma. A dwi wedi bod yn meddwl amdani lot dros yr wythnos dwytha hefyd, a fel ydych chi'n gwybod, doedd genna i ddim stori, dydy hon ddim yn ferch fach go iawn. Felly doedd genna i ddim stori iddi hi, ond mi o'n i wedi meddwl am stori yn ymhen. A dim ond llun ydi wrth gwrs, felly does ddim atab cywir neu anghywir. Mae be bynnag da chi wedi meddwl amdani hi, mae hwnna'n gret. Mi fydd rai ohonoch chi yn meddwl bod hi'n flin, neu yn drist, neu'n rhwystredig, a mae bob un ohono ni'n iawn. Achos da ni byth wir yn gwybod sut mae rhywun yn teimlo, just o sbio yn nhw. Dwi wedi creu stori bach amdani hi yn ymhen. Dwi wedi penderfynu, mae Eleri ydi henw hi yn fy stori i, a bod hi'n byw efo'i mam. A mae hi'n drist yn yma achos bod hi ffrindiau hi wedi dechrau gadael hi allan o bethau. Maen nhw'n mynd allan i chwarae hebddi hi, yn bita cinio ar wahân iddi yn ysgol, a weithiau mae Leri yn meddwl bod nhw'n siarad amdani hi tu ôl i'w chefn. Mae'n hen deimlad cas dydy pan mae hynna'n digwydd. Felly, yn fy stori i, mae Eleri'n bod yn ddewr iawn, a mae hi'n penderfynu sôn wrth i athrawes, Miss Price, am beth sydd wedi bod yn digwydd. A mae Miss Price yn meddwl am y ffordd ora o ymdrin â hyn. A mae'n penderfynu, a be mae hi'n neud, ydy siarad efo'r dosbarth i gyd. A mae hi'n defnyddio'r un gair ac oedden ni wedi defnyddio os dwytha, sef empathy. A mae'n deud, plant, pan da chi'n gweld rhywun yn ymddwyn yn drist, neu'n flin, neu falle'n rhwystredig, beth am feddwl am hyn? Sut maen nhw'n teimlo? Wel, dyma chi gwestiwn mawr ydy hwn. Achos mae rhaid i ni ddechmygu sut fysa ni'n teimlo yn eu lle nhw. Yn dychmygu eu teimladau nhw. A dydy hynna ddim wastad yn hawdd, achos mae teimladau pawb chydig bach yn wahanol, dydy. Ond y mwyaf da ni'n trio dychmygu teimladau bobl eraill, yr hawsa mae o'n mynd. A wedyn, mae Miss Price yn gofyn cwestiwn arall. Sut alla i helpu? Rwan, mae hwn yn gwestiwn mawr arall, a mae hwn yn un chydig bach yn anoddach falle, achos mae'n anodd gwybod. Mae rhai pobl yn gwrthod help, ddim eisiau siarad pan maen nhw'n drist neu'n flin, a mae rhai pobl yn anodd i'w helpu am lot o wahanol resymau. Ond os da ni'n meddwl am sut fysa ni'n teimlo yn eu lle nhw, mi fysa hynna yn help mawr. Da chi'n cytuno? Be ti'n meddwl, Hyw? O, da ni'n clywed chdi. Sori, o'n i wedi rhoi mute ymlaen mwyn gwrando ar y stori, Manon. Cwestiynau pwysig iawn yn dydi, yn enwedig os da ni'n gweld bod rhywun yn drist. Felly, ie, diolch yn fawr iawn i ti am gloi'r stori yn fanna, a diddorol iawn clywed falle bod syniadau'r ysgolion oedd nhw wedi gyrru ato ni ar hyd yr un trywydd ar stori hefyd yn doedd. Felly, da iawn chi a diolch Manon unwaith eto. Ond sôn am gwestiynau rwan te, da ni'n mynd i symud ymlaen rwan at ein quiz. Felly, dwi'n mynd i rhoi'r amserydd ar y sgrin yn fan hyn, mwyn rhoi 2 funud i bawb i gofrestru, a mae pawb sydd wedi ymuno mewn sesiwn e-sgol yn y gorffennol yn gwybod erbyn hyn sut i gymryd rhan. Dych chi'n mynd i www.kahoot.it a defnyddio'r cod yma ar ffri gydudalen 372 2745, neu byddwch chi sganio'r cod QR mwyn cymryd rhan hefyd, a dyma nhw'n dechrau ymuno yn ara bach.
munud a hanner bach ta mwyn gwneud hynny. Cyn I ni gyrraedd y cwis ta Manon, oes gen ti enw? Oes, mae wedi galw fi'n Yellow Wolf. Right, oce. Byddai'n cymryd llygad am y Yellow Wolf I weld os ydy'n cyrraedd y 5 ucha ar ddiwedd y cwis, neu hyd yn oed y 3 ucha, falle gwyn ni weld. A tra bod ni'n aros am yr amser cofrestru ddod I ben, oes gen ti gyfnod prysur o dy flaen di ar hyn o bryd? Oes, mae gen I stori dwi'n sgwennu ar hyn o bryd I blant tua blwyddyn 5 a 6, rhywbeth fel yna. Felly, ie, a mae yna lot o empathi yn glwm efo hwnna. Dwi'n trio cael chydig bach o draffath efo cael I fewn i'r felly, action, resume. Fi a technoleg, ydych chi'n gweld. Ydw I ar y sgrin yma? Dwi'n gweld y Yellow Wolf wedi ymddangos unwaith eto rwan. Felly, ie, fyddwn ni'n dechrau mewn munud o dwi'n gobeithio fydd y sgrin yn newid yn hwylus I ti gawn ni weld. Ydw i'n cael gofyn stori am be? Neu yn pa faes mae'r stori yma? Wel, mae'n stori am glwb pêl-droed Wrecsam. Ond mae'n stori am frawd a chwaer sy'n byw efo mam, a mae mam yn cael cariad newydd. A mae'r brawd yn hoff iawn o'r cariad newydd, a dy'r chwaer ddim. Felly mae o'n ynglyn â hynny, a mae lot yn ymwneud efo empathi yn hwnna, dweud y gwir. A sylweddoli sut mae bobl eraill yn teimlo, a pigo fyny ar yr hints bach pan maen nhw'n dangos I ni sut maen nhw'n teimlo heb ddeud y geiriau. Diddorol iawn. Wyt ti'n fan mawr o bêl-droed yn amlwg yn dwyt wedi sgwennu straeon yn y gorffennol yn y maes. Mae'n siŵr fi ac Aaron Ramsey a fi a Joe Allen, ie? Dyna fo, ie. Y cae ras bydd enw'r un yma. Diddorol. Reit te, wel, dwi'n meddwl bod ni'n barod I fynd rwan ar gyfer ein cwis ni, felly dwi'n mynd I ddechrau a clicio'r bottom start mwyn gweld be bydd y cwestiwn cyntaf. Dyma ni'n mynd te. Cwestiwn 1. Os ydy rhywun yn unig, beth di'r peth gorau I ofyn? Sut wyt ti'n teimlo, neu pam wyt ti mor ddistaw heddiw? Un bach cyflym I ddechrau, a mae pawb yn gwybod yr ateb cywir da iawn. Sut wyt ti'n teimlo yn debyg iawn I be oedd Manon yn awgrymu yn ystod y stori. Felly gadewch I ni weld, oes na Yellow Wolf yn fan hyn. Ddim ar hyn o bryd, Manon. Mae'n ddigon amser 6 o gwestiynau ar ôl, paid â poeni. Mae'r ferch yma newydd golli ei hoff degan. Sut mae hi'n debygol o deimlo? Ydy'n hapus neu'n drist? Doedden ni'n angen y 10 eiliad I droed fanna, 22 o atebion cywir unwaith eto. Sut da chi'n neud o mor sydyn? Maen nhw yn gyflym iawn, rhaid bod yn hynod o gyflym I fod o gobeith o ennill Manon dwi on. Felly cwestiwn 3 rwan te, sut allwn ni ddangos empathi yn yr ysgol? Gwrando ar ffrind pan mae'n drist, neu anwybyddu rhywun sy'n crio? Mae pawb yn dda bore yma, dim un ateb anghywir eto, gwrando ar ffrind pan maen nhw'n drist, yn da iawn chi. Dim Yellow Wolf unwaith eto dwi on. Anhygoel. Cwestiwn 4. Pa un o'r rhain sy'n enghraifft o fod yn garedig? Deud celwydd, helpu rhywun I godi ar ôl iddynt gwympo, neu chwerthin pan mae rhywun yn baglu. Da iawn, y mwyafrif yn cael yr ateb cywir unwaith eto. Y llun yn gliw hefyd falle o bosib yn doedd helpu rhywun I godi ar ôl iddynt gwympo. Shining Bunny sy'n ar y brig ar hyn o bryd. Lle mae'r Yellow Wolf? Dwi'n meddwl bod yna rhywbeth bod efo. Esgus hodion wir, rhaid te. Nw'n ni symud ymlaen I gwestiwn rhif 5. Pam bod empathi'n bwysig? Mae'n gwneud ni edrych yn cŵl, neu mae'n helpu ni fod yn ffrindiau gwell? Ie, wir, mae'n helpu ni fod yn ffrindiau gwell, yn dydy dangos bod ni'n poeni am ein ffrindiau. Ffynnu hos sydd ar y brig erbyn hyn, 2 gwestiwn ar ôl. Cwestiwn 6. Beth allwn ni ddweud wrth ffrind sy'n drist? Wyt ti'n crio eto? Paid â bod yn ddwl? Neu sut allai helpu? Ie, sut allai helpu yn dweud? Dyna di'r ateb empathetig. Gadewch I ni weld sut mae'r sgôr yn edrych rwan.
Ie, ffynnu host dal ar brig. Oes gen ti safle yn ymddangos ar dy sgrin, Manon, i ddeud lle ti arni? 11, mae'n dweud. O, reit yn y canol. Ddim yn drwg. Wel, nawn ni symud ymlaen te. Hwn di'r cwestiwn ola. Cwestiwn rhif 7. Beth ydy empathi? 4 dewis tro yma. Chwerthin pan mae rhywun yn drist. Dweud wrth bobl beth i'w wneud. Deall sut mae rhywun arall yn teimlo. Neu bod yn well na phawb arall. Dwi'n siŵr am yr un ola yna. Ie, da iawn. Deall sut mae rhywun arall yn teimlo yn fras iawn yndi. Mae yna fwy iddi na hynny, ond yn fras iawn, ie, deall sut mae rhywun arall yn teimlo. Felly gadewch i ni weld y podiwm Cheerful Boa yn drydydd. Yn ail, mae'r Shining Bunny. Ac ar y brig, Bunny Horse, neu'r ceffyl doniol, falle ddylen ni ddeud ynddi. A dwi'n siŵr iawn pwy yn bedwerydd ac yn bydmed, ond os mae chi oedd y pobl yma, rhowch wybod i ni, allwch chi dagio ni ar y cyfryngau cymdeithasol neu gyrru neges yn y chat wrth gwrs. Ond mwyn cloi rwan te, nawn ni symud ymlaen i'r sgrin ola. Jyst i'ch atgoffa chi, mae fori wrth gwrs ydy diwrnod empathi, ac os ydych chi eisiau adnoddau dysgu mwy neu dathlu, mae yna lond lle ohonyn nhw ar gael ar wefan EmpathyLab.uk mwyn ymgymryd ar her empathi. Ond ar hynny, a i ddweud diolch yn fawr iawn i bawb am ymuno bore yma, ac yn enwedig i Manon, Steffan Ros, diolch yn fawr iawn ti Manon am ymuno fo ni ac am y stori hyfryd unwaith eto bore yma. Hwyl am y tro pawb. Diolch pawb.